أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. Muhtaram samiin, ulamaye keram, huffaz, ar dase koumor mufakkirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijja dase añí uggwá Kuranottú Suratun Nuror ayat, ayat nombor 55, 55. Ibá onorar muúntu telawot goijjí. Ibár kessú mutaallik torjoma tofsir goríyum. Añáre onora bekkúnore fúniyore amol goríbolla Allaye toufik douk. Honó ekkán búl truti óile Allaye maf gorí douk. Ar sóiyi óile Allaye dase añáráre Allaye ajor douk. Tuáñr báiyain, e ayattú Allaye wada gorér. Foóila añí dase e ayattar torjoma, muktasar torjoma boyan goijjum. Yar baade sababe nuzul ki yián boyan goijjum. Yar baade dase e ayattar zeddúr fari tofsir boyan goijjum, incállah. Te foóila torjoma óilde Allaye mumin ókkolore wada gorér diya. Ó maincóre Allaye wada gorér, zará iman ainné tuáñrar bútottu ar amole saleh goijjé, nek ham goijjé, bála ham goijjé, toóu ítarare añí dase zominor mirasdar banaiyum, hólifa banaiyum, hókumran banaiyum. Yar agottú zendilla, tuáñrar agottú zendilla banailam, endilla tuáñrare yó hólifa banaiyum. Ar ítara ze dinor maze solon nanore fosón gore, e din yián tarálla buliyore tamkin goijjum. Yáni tarare yián gari diyum, mozbut goijjum ítaralla. Endilla tará ze dhoror maze asé, dhor yiánore bodoliyore añí dase amon diyum tarare. E tarár ziyán hóuf accíl, yiánore bodoliyore amon diyum. Te akérottú Allaye diyan corot boyan gorér, añár ebadot goró, ar añár loi cirik no goijjó. E niyamot iín fai baade yó zará kufuri gore, kufurane niyamot gore, manúic iín dase fasekor bútore. Tóile ayattar sababe nuzul óilde, ibá kiyólla nazil goijjé Allaye? Bidayatul Islamor maze zettót kuffare Mokka ókkole beca beci zalar, furar, marer, dórer, dhor. E thaimor maze manúic tong ai giyé goi. Macke mac gúm zai no fare, raitta gúm zai no fare, dinot honikka ai no fare, zai no fare, janor dhor. Zibá neille abbar górot wafes ai faribo de yiánor hono guarantee nai. Endilla halotor maze tará zindigi gorér. Baz sahaba ókkole fusár goijjé, "Ya Rasulullah, añára endilla dhoror halotor maze ar hotodin tákiyum? Añárar hañdottú átiyar hoñtte eri faijjum de? Añárar dhal toluwar hoñtte eri faijjum de? Átiyar sára hoñtte gúrafira gorí faijjum de, neeli faijjum de góttu?" E yiánor juwabor maze ayat ibá nazil óiye. Toi Allah taala ye wada gorér. Allah ye wada gorér de mumin ókkolore, zará iman ainné taráre, ar zará amole saleh gore. Kiyólla iman ar de amole saleh duniyan morbut baindá. Kuranor maze zedún zagar maze faiba, "Amanu wa amilus salihat, amanu wa amilus salihat." Yar baade, "Amanu wa jahadu, amanu wa hajaru." Yáni imanor baade amole saleh zikir goijjé Allah. Ekkán ekkán loi morbut dua. Toi onora imanor de asé Tafasil ókkol yar agor doros ókkolor maze onora añí nize goijjí ar oinno muhadirin ókkol, Allah jaza khair douk tarare, taraiyo goijje. Toi imanor baikká yiántu iman adde amole saleh. Iman mani ziyán tuñí biccác goijjó, Allah hákem de, Allah khalek de, malek de, Allah de asé maroiya, zaloiya, háboiya, razzak de, Allah de asé rahám goróiya de, guná maf gorí doiya de, toubare kobul goróiya de, toi jannator malek de, jahannamor malek de, kiyamotor dinor malek de, tamam ciz zin ousaf ókkol asé eriya. Ín bekkúnore tuñí zettót otol biccác goijjó, tuñí mumin boinno. Mumin ziyán biccác goijjó, Allar sáñte ziyán biccác aiccé tuáñttu, dilor maze ziyán akida, biccác foida óiye, yíanore amole forinoto gorí deháiyo, amole saleh goijjó. E diyán corot ín zodi fura goijjó de óile, Allaye Allar wada gorér. Allaye hoódde, añí wada gorí di. وعد الله, Allar wada, إن الله لا يخلف الميعاد. Allaye wada khilafi no goré. Toi Allaye wada gorédde, ليستخلفنهم في الأرض، أي ليورثهم. Añí tuáñrare zominor mirasdar banaiyum, zominor khelafot diyum, zominor hákem banaiyum, zominor malek banaiyum añí. Tóile Allaye foila cúrur maze diyan saiyé. Ki ki? Iman anor, iman ainno de yíanor baade amole saleh goron. Biccác goijjó de Allare, yíanore amole forinoto gorí dehón. Zehón uggwá maincé iman ainné amole saleh no goré, íte mumin no. Mumin ói no fare. Añí dile dile biccác goijjí de, bas ki en hoó de eriba. Bas kafer ókkole, dahriya ókkol, murted ókkol. Toi mone mone biccác goijjí de. Toi lekin amole saleh no goré, ettór maze yó tuñí mumin no bono. Saiccá no, ar bas ki saiccá mumin no, ebbe mumin óite no bono íte. Kiyólla iman Allah boli corot yián. Toi mor bái ain, amole saleh diyot zai. Allah zara iman sóiyi no, yar agottú hoó giyé, zedúnor uore Allaye enam boccic goijjé, nusrotor elan goijjé, modotor elan goijjé, ín bekkún muminor mutallek aiccé de. Yar agottú hoó giyé yián, وكان علينا حقا نصر المؤمنين. Endilla aró asé, إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. Allaye hoódde, إنا لننصر رسلنا. Añár rosul ókkolore añí modot goríyum. Allar wada de diya. والذين آمنوا, ar zara iman ainné, tarareyó nusrot goríyum. في الحياة الدنيا, cúdu akératot no, duniyait goríyum, ويوم يقوم الأشهاد, toi kiyamotor dino goríyum. Ín Allar nusrotor wada. وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Mumin ókkolore nusrot goron, yián Allaye nizor hók mala dua. Toi eçé wada gorer. وعد الله الذين آمنوا منكم. Tuáñrar bútore zara iman ainné, ítarare añí, ar وعملوا الصالحات, amole saleh goijjé, tarare ki goijjum? Wada gorer de Allaye. Allaye wada khilafi no gore. Zominor mirasdar banai. Yar agottú zendilla gorí banailam, zendilla Boni Israilore Cam, Misir, wagaira inottú zin de asé, zalem ókkol asé, Allar bagi ókkol asé, toga ókkol asé, tagut ókkol asé, ítarare hótaiyore Allah taalaye de asé musolman ókkolore tomkin goijjé, musolmanoré hólifa banaiyé, musolman ókkolore de asé zaga inor maze waris dar banaiyé, miras banaiyé. Toi yar baade ar ki goijjum? Ítaralla bóli, ítara ze dinor maze tákon nan fosón gore, din yíanolla, din yíanore taralla tomkin goijjum, yían tarar de asé, yíanore taralla bóli sabit gorí diyum añí. Toi, tóile e ziyán Allah taalaye wada goijjé, hoór wada goijjé, zominor kélafot banaibó, hólifa banaibó, ek nombor. Hókumran, hókumdata, zominor malek, waris banaibó, ekkán. Ar ze dinor maze tara solon nan muhábbot gore, to Allar din óilde dinul Islam. Toi, óre Kuranor maze aiccé de, اليوم أكملت لكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ورضيت لكم الإسلام دينا. Toi añí de asé din Islam loi razi ói gilam goi. Tuáñralla bóli óre din Islam. إن الدين عند الله الإسلام. Allar nozdik din Islam. Toi yián to hon din, ze dinor maze solonnan tará razi ó, to din Islam murad. To din Islam mozin solte sódde né tuáñra. To yián ore tuáñralla bóli óre tomkin sabit gorí diyum, mozbut gorí diyum tuáñralla. To diyani. Arekkán ki, tuáñra ze dhoror maze asó ehón, وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Ze dhoror maze asé, dhor yián ore bodoli óre añí amon ani diyum tuáñralla. Tóile tinnán jinisor Allaye wada goijjé. E tinnán jinisor wada Allaye fura goríbo de hoñtte corot hodún asé. Zodi تحقق الشرط، إذا تحقق الشرط تحقق المشروط. Toi corot zodi tahakkuk ódde óile mocrut ó tahakkuk óibo de. Yián goille yián óibo de, yián no goille yián no óibo. Eilla hotá. Toi tuáñrattú ki gora foribó de? Foila corot maze iman corot, amole saleh corot, ar dui nombor maze ki? Tin nomborot يعبدونني, añár ebadot gora foribó, لا يشركون بي شيئا, añár loi corik no gora foribó, cirik no gora foribó. Allaye sairgán jinis maiggé añárattú. Corot raikké jinis ín. Iman anon, imanor zeddúr kama hókku Allaye tolob goijjé, zare mumen hoó, zare mumen hoiyé, endilla imanor mani. Toi nam nahát imandar no. Yar baade iman anor baade amole saleh goijjé, diyan. Tin nombor maze fokot Allalla ebadot goijjé, hono firalla, hono muridiyalla, dasi cekalla, hono bandalla, hono takotalla, hono tagutalla, honikar ebadot no gore. Fokot Allar ebadot goijjé. No dasi gas fuza goijjé, bac fuza goijjé, giya goru fuza goijjé, sal fuza goijjé. Hono kisur fuza no gore, hono kisur ebadot no gore, illallah, fokot Allalla ebadot goijjé, ar Allar sáte corik no gore. E sairgán zodi añára gorí faijjí de óile, Allaye tinnánor wada goijjé añáralla. Zominor mirasdar hókumra banaibo. Yar baade de asé, ze dinor maze añára solibálla muhábbot gorí, e dinot solibálla Allaye de asé, din ziyán asé, yiánore tuáñralla tomkin gorí dibo, gañri dibo, sabit gorí dibo. Ar tuáñra ze dhorot asó, dhor yiánore bodoliyóre amon kaim gorí dibo Allaye. Te ebar aiyón, yiánor maze diyan ekkán hotá de asé, asé, inore añí tocrih goríbálla sair. Ek nomboror maze Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar maze jinis inore Allaye tahakkuk gorí deháiye, sabit gorí deháiye. Toi ziyán sáhaba de Rosul sallallahu alaihi wasallamor umniya, tamanna, arzu, itarar accíl, yiánore sabit gorí deháiye. Toi musolmane zettót maze iman ainné, hakkal iman, zeddúr iman ana foré, eddúror mumen boinné, eddúror imanor malik óiye, ar amole saleh goijjé, nek ham ókkol goijjé. Toi amole saleh, amole saleh ziba hoór, ibar uore ekkíni gorí hotá hoi. Amole saleh mani as-salih lil ajr, as-salih lil qubul. Kobul goríballa, Allattú, Allar ikká kobul goríba, Allaye kobul goríballa, endilla saleh. Toi amal. Ar zinottú tuñí Allattú ajar faiba, endilla amal. Ín amole saleh. Ói somosto amal zinor maze amole saleh nam to diyí, amole saleh gorí hoiyóre. Lekin bútore ar dhoilla. Añí amole saleh gorír, har dhoilla gorír, Rosul sallallahu alaihi wasallam kiyólla kobuliyatolla, hono amal kobuliyatolla diyan corot. Al-ikhlasu lillah wa ittiba'ur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allalla khalis li wajhillah goron, ar Rosul sallallahu alaihi wasallam goijjé de illa gorí goron. Te añára beci ebadot guzar, beci tosbih ola, tahlil ola, zikir ola, toi Allare hára taratari fai fela forer dua. Te añára banaiyóre, goríyore, kissú ezafa tormim gorí. Toi inore añára de asé sunnote hasana tasana hoi. Einlo bout kissú amole saleh gore. Te in bidator maze cumare zagoi, noóile kufurir maze cumare zagoi. Endilla amol ókkol. Dhul foore, dhul foor gorai gorai de marfot. Itara Allare faibolla hoór. Lekin nacer, ganer, ei somosto torika, wahiyat, rusum, in de hono zomana Rosul sallallahu alaihi wasallam no, ibar, iba no gore, sahaba keramore talim o no de, ibar hayator maze hono din illa jinis sabit nai. Ziyan nai, iyan bidat, au wahiyat, yáto de asé fisk, fujur, yián sára ar kessú ói no fare. Amole sale nam diyóre gorér kintu. Foitta, soitta, zoitta, ze rosm rowaj, rusumat ókkol añárar musolmanor somajor maze asé, ziín Allattú, Allar Rosulottú, sahaba ekramottu sabit nái, iín bekkín bidator bútore, وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Toi iín gumrahi. Endilla bout amole saler nam diyóre, bout dhoilla nomaz ókkol banai félaiye maincé, falana tosbih, en, dosana, tasana. Toi kiye zikir askar banai félaiye, kiye ekkiya gori félaiye. Ze amol Rosulottú sahabattú sabit nái, yián amole sale ói no fare. Jahador nam diyóre kotol, jahador nam diyóre dhahati, suri, misa, dukabazi, fokor, makor, fokkorai. Iín ziín asé, iín amole sale ói no fare. Nam jahadot dileyo, honodin yián amole sale no. Toi ziba iman ainné amole sale goijjé, íbare wada gorér dé. Fokkorai, dukabazi, dhoilla bodhoilla bidat, khurafat, rosm rowaj, وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. Ítarare hoilé Allah, Allar Rosulor itteba goró. Ar hoilé mottor ki hoó? Hoó de, بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا. Añárar aba ajdadore, añárar dada dadi, nana nani, añárar de asé murubbi ókkole gorí aiccé, ei hísafe añára gorí de, en hoó de eriya. Hoó de Allah, Allah e Kuran ayat íbar maze fisottu hoiyé, hoó de iín cóitani amol ókkol, cóitanor ham óile tuáñra jahannamot loi zan. Eilla sesaiyóre ikká loi zar dé asté asté. Baf dadar dinna dórmo. Íba Allar adde, Allar Rosulor dórmo no. Baf dadar dinna dórmo. Ilalan añárar koumor bútore wahiyat, rusumat, dhoilla bodhoilla rosm rowaj ókkol ziín aba ajdad ókkole gorí aiccé, iín aijjó cúri no farer. Iín amole sale no. Toi ziba amole sale goríbolla razi nái, íte mumin keén goríbo? Honodin ói no fare, íte mumin no. Ar ziba mumin no, íte abar Allar nusrotor aca gore, Allaye nusrot gore de. Toi Allar nusrot honodin ói no fare manúic inor uore. Toi añár báiyain, ulamaye keram ókkole khilafotor masala ziba asé, íba Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze tahakkuk ói giyé goi. Yar baade Khulafaye Rashidinor zomanar maze tahakkuk ói giyé goi. Ítara iman ainné, amole sale goijjé, nizore, nizor mujtamare círikottú basaiyé, círikore hótom goríbolla tarár jan diyé, jan tari goijjé, jan diyé. Toi fokat wahdaniyatolla buli ore tarár jan diyé, Allare háles ebadot, háles lillah goríbolla, yíanolla jan diyé, kurbani diyé. Etolla Allah taalaye nizor wadare fura gorí deháiye. Allaye de asé fura Arob, Ajam, zin, Yuhudi, Nasara ókkol, kafer ókkol accíl, tarár zominore musolmanor théngor tola aní diyé Allaye. Inor warisin banaiyé, inor Rum adde Fares, inor toi etto mazin muluk ókkol, jababera ókkol accíl, boro boro. Inor de asé Rum, Khazraj, illa illa boro boro takot ókkolor zin, torwot ókkol, mal ókkol asé, in musolmanor théngor tola aní diyé. Toi Arob, Ajom óite loiyóre fura duniyar maze tarár hélafot kayem gorí deháiye Allaye. Yar baade Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádis asé, pecongoi asé. En ekkán zamana aibo añár ummotor bútore. Híra hoó de ekkán zaga asé, Erakor maze. Najaf asé de, yíanor dháke eriya. Toi Hírattu Makka foijjonto honó uggwá manúic kissú átiyar sára, toluwar sára, sel sára, nizor defayi honó sá saman sára, aiyóre Makkar maze towaf goríbo, honikka mana goróinna no táibo. Eilla uggwá zamana aibo añár ummotor uore. Yían tahakkuk óiye, Allar nobir pecongoi sabit óiye. Toi honó hóuf nai, dhor nai. Lekin yíanor maze ekkán hotá hoi, kissú ulama ókkolor bútore eilla kissú ikhtilaf asé. Toi yían óilde ki, khilafat ala minhajin nubuwa. Allar nobiye hoi dibo, "خير القرن قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم." Toi yíanottú ulamaye keram ókkole ar de asé aimma ókkole ki murad loiye, behétor zamana, Rosulor zamana, sallallahu alaihi wasallam, yar baade sahaba keramor zamana, tabiinor zamana, tabe tabiinor zamana, en hoiyóre murad loi diriya. Toi tabiinor zamana, tabiinor zamana foijjonto, sahabar zamana, tabiinor zamana. Baaz ulama ókkole yíanor tocríh lei goijjé. Ei khairul qarni qarni, karon hoó de 100 bosóror uwa. Khairul qurun, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomana. Al, íba yó hoó de, hususan Maulana Maududi rahmatullah alaih. Íba yó Khilafote Mulukiyat uggwá kitab asé, íbar maze leikké hotá yían. Hoó de khairul qarni qarni, khairul qurunor maze behétor zomana añár zomana. Yían zodi 100 bosór murad lodde óile, Rosul sallallahu alaihi wasallam uggwá ziyata asé, umor uddá 63 bosór. Te íba 40 bosóror maze zodi nobi óiye de óile, 10 bosór Makka, 13 bosór Modina, 23 bosór nobuwotor baade ziyata accíl de duniyaittú. Toi 100 bosór zibá pecon goi goijjé, khairul qarni qarni, tuáñra zodi tofsir goró de óile, behétor zomana, añár hayator zibá 100 bosór asé íba. Yar baade sahaba keram ókkolor 100 bosór, yar baade tabiinor 100 bosór, ere 100 bosór hoçé asé? Toi Khulafaye Rashidinor gura giya hísab goille 30 bosór óde. Toi Abu Bakr Siddikor 2 bosór, Umaror 10 bosór, Usman 12 bosór, Alir de asé 6 bosór, radiyallahu anhum. Ín bekkúne milaile 30 bosór ódde. Íba yó hoó de qarnottú murad zomana, 100 bosór no. Khairul qarni qarni. Behétor zomana añár zomana, yar baade Abu Bakr Siddikor zomana, yar baade Umaror zomana. Toi Usmanor zomana óite loiyóre cúric, fitna fasad, haçahaçi, maramari cúru óiye. Hususan ze amanor wada goijjíl Allaye, "وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا", aman kaim gorí dahaiye. Hono Umaror zomanar maze duniyar matáttu maze dur Islami state, Islami hókumotor andare asé. E matáttu matát uggwá manúic zodi háli aiyé de óile udda, uggwá maiyafua aiyé de óile udda, morotfuar hotá bad do, honikiyar suk tuli saibálla iman no gore. Endilla aman kaim ói giyé goi. Ze zagar maze macke mac manúic góror maze dhore gúm zai no faitto, hotonot haçi feler, hotonot mari feler, hotonot izzot doriyor. Ziba neille abbar gólibolla, gólibo de yíanor hono guarantee nai zane. Endilla accíl zagar maze Allaye de asé, hóufor zagar maze aman aniyóre Allaye Allar wada fura goijjé. Lekin e aman yían hotodin foijjonto accíl? Hotá óile Usmanor yían tulodi radiyallahu anhu, aman yían hótom ói giyé goi. Yar baade abbar dhor cúru óiye. Yar baade de asé Hawarij ókkol zin Usmanore kotol goijjé. Toi yían tuloti fasad cúru óiye, Jange Jamal, Siffin, wagaira, wagaira, wagaira zalik. Endilla endilla aró zedún zedún jinis ókkol óiye. Toi ehón ín zeto cúru óiye, ibar hotá óilde ki, khairul qarni qarni, behétor zomana añár zomana, ثم الذين يلونهم, Abu Bakr Siddikor zomana, ثم الذين يلونهم, Umaror zomana. Usmanor zomana óite loiyóre de asé cúric cúru óiye goi, ze aman accíl yían hótom óiye goi, Allaye ze wada goijjíl, ze wada fura goijjíl, toi yían hótom óiye goi. Ete behétor zomana hottú óil, en hoó de riba. Lakin ki hoó de, zedún alem ulama ókkol, aimma ókkol asé, hás gorí de asé, Ahlus Sunnah wal Jamaa, toi bekkúnor nozdik khairul qarni qarni mani, toi añár zomana behétor zomana, yani 100 bosór murad. Sahaba keramor zomana, Rosulor zomana, sahaba keramor zomana, yar baade tabiinor zomana. E tin zug murad. E thaimor maze, yar maze areggwá hadis ó añí, ki nam hoó de asé, boyan goríbolla sair. Rosul sallallahu alaihi wasallame de asé hadis ibá boyan gorí giyé goi. Maincór tarikore boyan gorí giyé goi. Islami tarikore Allar nobiye de asé pecon goi gorí ore giyé goi. Ibá óilde Al-Imam Ahmad fi Musnadi, Imam Ahmade Musnador maze zikir goijjé hadis ibá, عن النعمان بن بشير رضي الله عنه، عن حذيفة بن يمان رضي الله عنه، عن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: تكون النبوة فيكم ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة، فتكون ما شاء الله أن تكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون ملكا عاصا فيكون ما شاء الله أن يكون، ثم يرفعها إذا شاء أن يرفعها، ثم تكون ملكا جبريا فتكون ما شاء الله أن يكون، ثم يرفعها إن شاء أن يرفعها، ثم تكون خلافة على منهاج النبوة، ثم سكت، كما قال صلى الله عليه وسلم. Toi yiánor mani óilde, yián Islami ziba hókumot asé, Musolmanolla tarikore de asé Allar Rosule boyan goijjé, ki ki óibo de muúmikká. Toi nobuwotor zin thaim asé, yián óilde, وهي فترة حياة النبي صلى الله عليه وسلم، النبوة والرحمة. Nobuwot ar de rahmot, hoóñtte, وهي فترة النبي صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zamana ziyán accíl yián. Hé, yar baade aiyér de الخلافة على منهاج النبوة, nobuwotor xilafot ala minhajin nubuwa, Rosul sallallahu alaihi wasallamor ze torika accíl, e torikar uore xilafot goijjé de zamana íba. Íba óilde Khulafaye Rashidinor Abu Bakar, Umar, Usman, Ali radiyallahu anhum, ítarar zamana 30 bosór. Yar baade cúru óiye Al Malikul As, toi yani eçé asottú gunagar hoó for diriya. Hukmul muluk. Yani muluk ókkolor, badcá ókkolor zamana aigiyé goi. Hatta Amir Muawiya radiyallahu anhu, íbar udda mulukor bútore, mulikor bútore cumar goijjé. Bazul ulama ókkole. Hatta tarik lekói ókkol beci issá Xilafot Rashida falana dasana, beci issá tarikor maze íbare muluk karar diye, badcá. Yal xilafa ala minhajin nubuwa nai. Iya. Toi, yar baade asolor maze, itarar ruh baade itarar dhor loiyóre maincé no saá de jinisor uore kail gorí rakón, yiánore hoó de mulukiyot. Toi, yar baade aiyér de al mulukul jababira. Nizor de asé guccá de, nizor bodola, nizor de asé pawar, nizor zulum, nizor de asé jabarut, iín loiyóre hókumot gora, ziyán cúru óiye. Toi, yián ei muluk iínor zamanar maze. Toi, foila muluk ziba asé, mulukul as, íba bout akhaf min ath-thani. Yar baade ziba aiccé, yar baade yá zin soler iya. Hoóñtte giyar maze zor. Yar baade uggwá Rosulullah sallallahu alaihi wasallam pecungoi goijjé de, yar baade uggwá zamana aibo añár ummotor uore, al khilafa ala minhajin nubuwa. Rosul sallallahu alaihi wasallame ze torikar uore, usulor uore hókumot goijjil duniyar maze, endilla uggwá marhala yó añár ummotor uore aibo íba. Ahéri zamanar maze. Toi íba ulama ókkole Imam Mahdi, zeéñtte aibo Imam Mahdi, e yar baade ziba hókumot aibo Isa aláihis salam foijjonto, kiyamot foijjonto, e íbar murad loi diriya. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame ze pecingoi goijjé, Allah yiánor tahakkuk goijjé, Allah ze wada goijjil, wada iíno fura goijjé. Toi yián tuáñr bái, yani arekkán hotá, zoruri hotá hon, de asé, añí de asé beci zoruri buzir, yián óilde ar shirk, ar shirk billah. E shirik yián ziyán asé, yián baz ulamaye keram ókkole uottú boyan gorí. Toi añí ekkán gorí tafasilor maze zaito sair. Toi shirik ziyán hoór yiánor mani ki? الشرك هو اتخاذ شريك مع الله في ربوبيته أو ألوهيته أو أسمائه وصفاته. Toi ar shirik hoó de Allar sáte córik banon, Allar rububiyot ziyán asé yiánor maze, uluhiyotor maze, asma wa sifator maze. Rububiya, uluhiya, asma wa sifat, iínor tafasil, inshallah, aidde dorosor maze añí boyan goijjum, biiznillah. Iín ki de? Iín touhidor aksamor bútore. Toi añí yiánore itta rakíyore, baki bana shirik loiyore zai. Shirik mani ebadotor maze córik asé. Toi shirik dui kisim, mor báiyain. Allar sáte córik goron. Zeén Allare mane ar zonore manon. Zeén Allare fuza goron, ar uggware fuza goron. Yián shirik eri. Toi shirik dui kisim, uggwá shirke akbar, ar uggwá shirik asgar. Bor shirik, cóñço shirik eri. Toi shirke akbar hoó de, هو صرف العبادة لغير الله أو الاعتقاد بوجود متصرف في الكون سواء، سواء. Yáni Allar ebadot gorón, Allar gairor ebadot gorón, ar de asé yáto biccác rakón. Allah uggúa asé de endilla, nofs endilla ar uggúa asé, en hoiyére. Yián yáto biccác gorón, yáto direct amoli gorón. Zendilla. Toi Yuhudi Nasara ókkoliya zin goréra, alaniya ziba cirik asé. Endilla tará asman uzu zaháde God hoó, Probú hoó, Allah hoó, tar baade za asé, ki hoó de, añárar decót hoó de, Kúda hoó, aró zin zin hoó re. Iín uor mikká dahái de bekkúne. Hindu yó, kafir yó, Buddhist yó, baade za asé, Nasara, Yuhudi bekkúne uor mikká dahái de. Mana to Allaré mane ítara. Zeén Allaré mane, endilla aró kiyóre mane. Al gorér, al olar zoriya háli yián kamiyab ódde. Allaye rizik dibolla yián ekkán zoriya ítar ektiyar gorá diye, toufik Allaró. Yiánor zoriya rizik tarare foóñsaibolla Allaye ekká rasta banai diye de. E bafe no buzé. Al gor yar alor zoriya foóñice de. Allaye ekká goittó. Toi zeén Allaré fuzé, endilla Allaré mane, Allah uggúa asé de yián, endilla aró kiyóre mane. Ziyán sóida diya forer yián honnot zai de goi, kiyangot zaire de goi, girzat zaire de goi. Endilla gorí ziba mane, íbare hoó de círke akbar. Yáto biccác rakón, íba de amoli, ar uggúa etekadi, círk etekadi. Yáni mutasarrif duniyar zedún umur duniya, hayat, insánor hayator maze zedún zoruriyate zindigi asé, iín fokot Allar hukumot de, Allaye gorédde, yián zendilla mane, ítara oinno kissú yó mane. Toi oinno kissú zoriya ódde otometik, en hoiyére mutasarrif, ede sains, teknoloji, falana, dasana, tasana, iínore yó mutasarrif mane ítara. Toi íba yó círikor bútore. Toi zeén niki církul ebada, ebadotor maze círik gorón. Zeén sójida Allalla goré, endilla ar honikalla goré, hono mikká zaiyóre goré. Endilla zoba gorón, januar zoba goré diya. Ei januar zoba goré de iín Allalla gorí fare de. الذبح لغير الله jaiz nai, Allar hélaf. Ítara kiyé firolla zorar, ar kiyé de asé, nizor girizar fadurilla zorar, tuorolla zorar, baade bonolla zorar. Iín zin zabah asé, الذبح لغير الله هذا من الشرك، círk akbar. Endilla nozor mana asé, Allah baade ar honikalla nozor gorón. Foirolla nozor, añí goruwa, goru só íba, añár firolla, añár hánakar o ja banda hodom boita din Allah. Yá to de asé, añár badcálla, añár falanalla, añár tuorolla, añár enolla, añár onolla. Toi endilla nozor gora ziyán asé, النذر لغير الله, yián círk akbaror bútore. Ar bólle círk ad-dua, duar maze, الاستغاثة ودعاء الأموات والغائبين لجلب النفع أو دفع الضرر. Toi endilla de asé duar maze círik gorón. Zendilla Allah to Allar biyaramore bála gorí de hoó, endilla ore zaiyóre honikkar, ya Rasulullah, añár biyaramore bála gorí de. Ó Gause Azam, añár biyaramore bála gorí de. Añár hajotore fura gorí de. Ore Bagdad ma hodún zade funi, funi baze makate okkol gar kec ói zagói. Zin Allattú maga fore, iín hono bandattú magon, yián círik, círikor bútore círke akbar. Héndilla maiyat okkol zin mori giyé goi, ítara arekkán duniyat foóñiccé goi. Lekin no hoó de íba no kalema kani de ore ziyata asé, íba iye nafa doror, íba bekkún gorí faribo, maincóre nafa yó foóñsai faribo, ba nuksan ó foóñsai faribo, de endilla kuwot asé íbattú, íba nobi de tolla, íba oliya de tolla, íba falana de endilla. Toi ar oliya bekkún Sharke Asiyar maze ikká ba, añárar ikká Bangladec, India, Pakistan, ba ikká tikká zaiyóre moijjé goi oliya ikká nai. Ere dehá no zai oliya. 12 oliya, 14 oliya, falana oliya, dosana oliya. Toi oliya bekkún ikká moijjé goi. Toi endilla muhabbot asé. Toi murdattú nafa nuksanor acá goríyore ítarattú maga, ar yián gorí de, uán gorí de, yián círikor bútore. Endilla honíkkare ebáfe muhabbot gorón, ze muhabbot Allalla hás asé. Endilla muhabbot moklukore honíkkare gorón, gorón nano círikor bútore. Toi arekkán cirik óilde cirke asgar, cóñço cirikor bútore. Toi yían óilde hondilla, ar ki nam hoó de asé, cirke akbaror zibá murtakeb asé, zibá ei cirik, boro cirik goré zin mottú hoilam, ibá kharij anil milla, zodi musolman honótte iman annil de óileyo, musolman Islamor dairar bútore golil de óileyo, manúic ibá Islamor dairattún nil zaibói goi, kharij anil milla, ín goijjé de óile. Toi ar zin cirk asgar asé, ín goríya millotottún nil no zaibói, Islamottún nil zaibói, lekin cirik touba sára maf no óibo. Ér bútore riya, honikare daháiballa ebadot gorón, honikare daháiballa sodka gorón, honikare daháiballa infak gorón, honikare daháiballa zin Allalla gorón, ebadot hoi gorón, ei somosto zedún jinis asé, ín fokot hono bandare daháiballa gorón, namolla, marhaba loiballa, sabac hoiballa, gom tuangor sóki hoiballa, beci mujahed, bahadur, komandar sáb hoiballa, alem sáb beci wazi hoiballa, yar baade kari sáb beci cúndor sóot loi fori zane de, en hoiballa. Eilla eilla zedún jinis asé, bekkún riyar bútore camil. Riya mina cirk. Lekin cirk asgar, cóñço cirik, zara ín goré, ítara mane Islamor dairattún nil no zaibói goi. Toi endilla halof gorón, añí fuar matá dóri song gorí hoidde, yáto Kuran dóri song gorí hoidde, tar baade Kaba Corifot song gorí hoidde, yáto de asé añár firor song, añár falanar song, eilla zedún al halaf bi gairillah asé, ín bekkún mina cirk. Toi lekin baz ulama ókkole al halaf bil Kuran, Kuran loi halof gora zibá asé, ummá ekkán gorí ikhtilaf asé. Baz ulama ókkolor koul asé de, íba fokot Allar uore etekad goríyore, íba kalamullah de, Allar kalam de, yíanor uore, kaán no, Allare, Allar nam loiyore ki goridde? Halof goridde. Íba Allar kalam, Allar hotá, to yían Allar kalamullah, yían Allar añí íbar kosom háiyore hoidde. Kaán no, añí Allar kosom hái hoidde ílla. Íba aijke yían hoiyore jaiz diye, lekin aglabul ulama, zedún ulama ókkol asé beci issá, ítarar koul óilde, kalamullah íba moklukor bútore, íba khálek no. Allar kalam óileyo íba moklukor bútore, íba de asé, íbar loiyore song goron ki nai? Jaiz nai. Al halaf bi gairillah. Endilla tamaim ókkol asé, tabiz gonda to dula dewa. Man allaqa tamimata faqad ashraka billah, Rosulor hadis asé. Zibáye tabizore lotkaiyé, íbaye Allar sáñte cirik goijjé. En hoó de. Te añárar decór maze brai di, iya diya, kol tol mare de maincé iya. Video kol goille mattar, fua uggwar golar maze endilla, baade kiyór duñat endilla, kiyór falanat endilla, ar kiyé bole intuloti añárar hodún mizzi ókkol asé wa, tabiz lekoiya mizzi. Toi ítara golar tuloti uçe lamat foijjonto de de bole, íba aró dahái diye, o giya ki hoó de, ki zebor? Beshti zebor ne de asé, de asé, ki beshti zebor nar ne naki ki hono hobo? Allahu alam, ere dahái diye buli hoór. Toi ín eriya, ín to cíkiyore leki de diba. Ranot bañdí diba, Kuran lekiyore ranot bañdí di, coron zagar dhake. Allah hedayet gorok, ítaralla dua goron asé, tabiz lekoiya ókkol asé. Toi ín bekkún cirikor bútore, mor bazi ókkol. Toi ze maincóttu cirik táibo, ebadotor maze cirik táibo, cirikor maze mubtala táibo, íba cirike asgor ók goi, akbar ók goi. Ar ze iman ainné hoi dawaiye goribo, amole saleh hoi namo dibo inore. Manúic unor uore Allaye zin wada goijje, inor tahakkuk no óibo. Honodin hono zagar waris no banaibo Allaye. Hono zagar de asé, hákem adde, khelafot, tarare to maito no. Toi yar baade ki nam hoó de asé, tara 24 gonta hóufot táibo. Toi foila Bormar military marer, military aiyer, Mok aiyer, en aiyer, on aiyer, eda aiyer, hoda ar hodor nam diye, ARSA aiyer, RSO aiyer, falana aiyer, dosana aiyer, dahait aiyer, hijacker aiyer, ya to army aiyer, ya to police aiyer, ya to Ansar aiyer, ya to en aiyer, garaimma aiyer, eilla dhoror maze rakibo Allaye hamica. Zodi inor maze mubtala asé de óile, cirikor maze mubtala asé de óile, wahiyat, rusumat, rasom, in cari de mor bazi ókkol, inor maze mubtala asé de óile, tuáñra dhore dhorot táiba. Toi endilla honodin hono hókumotor, hono zagar waris, khelafot, hókumot, hono zagar malik boni no faribo honodin. Allar wada yián no. Toi bout kessú lamba ói giyé goi, aró bout hotá táki giyé goi. Toi Allah taala ede asé. Tóile hólasa óilde, añára iman aní baade, zeén imanor ze maáni asé, fakka imandar. Iman aní baade amol saleh goijjí, Allar ebadot goijjí, círikottú basi roiyí, sairgán añára gorí faijjí dé óile, Allah ye Allah tinnán wada asé, in hámaha goríbo, إن الله لا يخلف الميعاد, Allah ye wada hélafi no goré. Añí tuáñrare zominor mirasdar banaiyum, ortát hólifa banaiyum, hókumdata, hákem banaiyum. Dui nombor maze asé, tuáñra ze din loiyóre solto só, din yián tuáñralla bóliyóre mukaddor gorí diyum, sabit gorí diyum, tamkin gorí diyum, tuáñralla bóliyóre sokto gorí diyum. Toi tin nombor maze tuáñra hono dhorot táile, dhor yiánore bodoliyóre añí tuáñralla amon aní diyum. In Allar wada. Allah ye añárare sóhi mumin bonibolla toufik douk, ar círikottú basibolla Allah toufik douk. Wahiyat, rusumat, zin baddada faddada hoiyóre goijjé, in bekkún de asé hósarar thal. E somosto zinis zin, in zodi Kuran edde hádis, Rosul sallallahu alaihi wasallamor uswaye hasana loi mile de óile, ahlan sahla, iyanore amol goríyum, ar zodi no mile de óile, armi al jidar, debal ma mela diyum, in torok gorí felaiyum, fakat lillah. Allah ye añárare inolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.